My people, another one don happen again o. Make una sit down, carry joko, make una come hear. As May don let you know say you cannot eat your cake and have it back, Yul don come meet you say e no wan have the cake back. I beg, make we two just share this cake. Well, we go come to that. Our people talk say when a man marry a woman wey be say e dey down to earth, understanding, and above all, taking good care of you while you are striving forward, dem go talk say you are complete. The woman completes you. But on the other hand, when you marry a hoe, you marry a home wrecker, you marry a home destroyer, dem go tell you say you are finished. These two words mean the same thing. To complete and to finish, e mean the same thing. But it's left for you to choose which one you want. Whether na the one wey go finish you or the one wey be say e go complete you. A word sometimes is really not enough for the wise. We need to lecture Yul Edochie, letting him know that he cannot have his own cake, eat it and have it back. It's not possible. Information reaching us right now, babes, guys, and everybody. Odogwu, e no dogu again o. Yul Edochie don send people go meet May, say I beg, they need to sort out some certain things, but make the divorce process make e pause. Na the information wey come our desk this morning when we wan discuss with una. According to information, Yul don go beg say make e lawyer let court know say e get some certain things wey dem dey do before marriage, dem go fit dissolve am. Say why this particular proceeding no dey follow those processes? Why dem wan just end im own marriage with May like that? According to Yul own side of the plea be say, e talk say when dem wan dissolve marriage, court go tell dem make dem separate for 1 year before dem go come back to come start to dey hear the case. So how come May go just bring case, dem just start to dey do hearings just immediately? Say these people are not being fair to him, that they don't want to give him enough time to be able to win May's heart back, that they are just striking to end his marriage. My people, this particular matter so e dey be me like film trick. That's because Judy Austin come online, come disrespect May. After she come out, okay, fine. Netizen or the online in-law give Judy Austin mic, make e talk im own side, make e rant the nonsense wey e get to talk. She rant, rant, rant. She no see anything wey she wan rant. As if that was not enough, she come back again, disrespecting May and her children, because I no see any reason or any right wey Judy Austin get to start to talk about May children and addressing people on how to mourn or how they want to tell you to mourn. That was just crossing the line to me. E no reach, Yul come choose im own side, praising her, say may God bless am for am. And then you get the liver, the effrontery to come back, letting court know say e get procedures wey dem dey take before you dey dissolve marriage. Yul, choose the kind thunder wey you want make e fire you, because we the online in-law, we go send am give you for free. Yes, we go send am for free. Another matter wey come settle down be say na Judy Austin mama, when according to report reach us, say this, how dem call am, All these women, e get one name wey dem call dem, Umuada dem, say dem send her comot from August meeting just shortly after Judy Austin do the madness wey e wan do. And the reason wey make dem send am be say, okay, time dey go, ma greet my returning subscribers before we go continue, and those wey just dey join us. Good morning, good afternoon, and good evening. I greet all of una according to una time and una location, depending on where you take dey listen to us from today. I beg, if na the first time you dey come across this YouTube channel, make you hit the like button, subscribe, and turn on the post notification, so that anytime when we go drop this gist, you go dey notified and you go be the first to watch. And to my returning subscribers, may God bless you. Thank you for always coming back to this channel. Thank you for staying with us. Thank you for coming back to watch our videos. Guys, without you, this channel is nowhere. I really appreciate every bit of all your subscription to this channel. So guys, make we return back to wetin we be dey talk. The matter wey we be dey talk for those wey dey join us na about Yul Edochie, wey don dey appeal say make dem stop court proceeding, say dem suppose give him and May at least 1 year to go for separation. Then when dem no fit tackle themselves to come back, then the divorce proceeding go then start. Then we also dey talk about Judy Austin mama, when these women wey dem dey call Umuada, dem pursue comot from August meeting, dem disgrace and chase her away. That na wetin we be dey talk before una come join us. So the news in details. According to report, yesterday Sunday, dem get meeting on how dem go do their August meeting pass and the contribution and even a lesson wey dem say dem wan inculcate join this their year meeting. And according to that report, this Umuada talk say each time dem wan do meeting now, make dem dey get 15 minutes of dem discussing about women, marriage, and how to teach their children on how to live their life when they are married. So na that matter dem be dey discuss wey be say e come bring about Judy Austin mama. She dey wan contribute on how to teach children what to do in their marriage. Na there the Umuada women take provoke, say something wey we never start, you wan carry bad omen take join am. Say you no even shame, you come carry your mouth wan teach people how to excel for marriage. Dem ask am one question: you yourself, did you excel in your marriage? Say your own pikin na dey there now when the whole world dey wan devour because she carry people own take. Is your own daughter excelling in her marriage? So wetin you think say you wan teach other responsible women how to take care of their own daughter? Na there dem provoke o, my people. Na dem let her know say, madam, you need to take a bow and excuse us, because when we wan discuss things like this, you suppose to dey come for how to keep your children from snatching people's husband, no be how to keep their home. So my people, when this report come, I say no, e good make we share am, make we let other women know say those wey dem no keep their house well, na this kind of report na im dem go get tomorrow. But meanwhile, I want make una tell us wetin una think about Yul trying to stop the court proceeding, make dem give am 1 year for him himself and May thinking of how to amend their ways. Do you think the court will take side with Yul, granting him 1 year divorce, or they should go on with the proceedings? My people, make una tell us wetin una think for the comment section. This na Gossip Headquarters. I go see una again for our next video. Bye.